Croeso cynnes i chi gyd yma, lle chi chi'n mentro trwy'r glaw i bod cymdeithasau un a darlith flynyddol Cymdeithas Cyfieithwyr Cymru, sef darlith goffa Hedydd Gwynfor. Mae'n braf gweld chi wedi mentro ato ni pnawn yma. Dwi'n wedi diolch yn fawr iawn i Gwyn a i Mia am eu trefniadau ar gyfer heddiw. Yn ei fodus iawn pnawn yma o gael Guto Davies i'n hanes ni. Diolch yn fawr iawn i chdi am ddod ato ni Guto. Mae Guto wedi byw yn Bryn-Aman, Wyddgrug, Brifysgol Aberystwyth ac wedi bod yn Pontypridd ers 40 o flynyddoedd ac yn byw yn Rhehafod. Mae Guto wedi bod yn weithgar iawn o ddod o'r Gymraeg yn fwy amlwg yn Meirdydd Pontypridd. A mae wedi bod yn swyddog i'r wasg yn y clwb ac yn ymddangos ar y cyfryngau yn trafod y clwb yn benodol a'r gêm yn gyffredinol. Pnawn yma, mae Guto'n mynd i edrych ar sefyllfa'r Gymraeg yn Pontypridd yn gyffredinol ac o amgylch y clwb y rygbi yn benodol, gan dynnu ar ei brofiad ei hanes o fyw yn Bryn-Aman a'r Wyddgrug. Teitl y ddarlith ydy Rhyfaint yn Gymraeg, hybu'r iaith ar ein ffiniau. Felly, croeso i ti a diolch yn fawr iawn, Guto. Diolch yn fawr iawn am y croeso. Diolch am y gwahoddiad i fod yn siaradwr gwadd yma heddiw oedd yn anrhydedd cwbl annisgwyl eich arweithio chi pan oedd Gwyn roi'r alwad i ni gynharach yn y flwyddyn. Da ni'n sydd wedi byw ym Mhontypridd ers dros 20 mlynedd bellach, wedi gweithio ar reithffyrdd hyd a lled y cymoedd, wedi magu fy nwy ferch Cerys a Sioned yma yn y dre, helpu rhywfaint i fagu fo Ires Darcy, ac wedi ymwneud gyda sefydliadau lleol fel y Clwb Rygbi, Clwb y Bont, ac amgueddfeydd Cwm Rhondda ac Aberdâr. Dwi'n falch iawn bod yr Eisteddfod, yn falch iawn bod yr Eisteddfod wedi dod i'r ardal ac yn falch ar ran y gymuned i'ch croesawu chi Cymdeithas y Cyfieithwyr i'r maes, i'r dre ac i'r ardal. Pan ges i'r alwad na wrth Gwyn i gymryd rhan, nes i ryw fath o double take bach cyflym o'i Cymdeithas y Cyfieithwyr, o'n i'n mynd i anell, a wneud Cymdeithas y Cyfreithwyr, fel un yn anffodus i ar record droseddol am ymryddol drafferthon mewn tafarn, peintio sloganau, hyd yn oed tanio roced at y cyn-brifweinidog Margaret Thatcher, hynny yn ystod Strait y Glo i'r nôl yn yr 80au. Ond dwi'n cymryd balchder gyda llaw nid cwylir am y rhan fwyaf os nad yr oll o'r troseddau hynny. Ond fe ges i alwad yn gynharach leni i fod ar y rheithgor yn Llys y Goron yn Merthyr am y tro cyntaf yn y mywyd. Felly rhyw fath o poacher turned gamekeeper sy'n cael ei ddwyn ger y ffront i'r grawn yma. Oedd hi'n dipyn o benbreth wedyn rhoi teitl ar y sgwrs pwy am ei chyflwyno, ond y dewis yn y diwedd oedd Rhywfaint yn Gymraeg. Hynny mewn gwrthgyferbyniad amlwg i slogan grymus Cymdeithas yr Iaith gynt popeth yn Gymraeg. A hynny'n adlewyrchu'r frwydr i hybu'r iaith ar ei ffiniau, ar y llinell blaen fel petai, y tir neb, lle nad yw hi ar ei chryfa. Fe fynodd Gwyn i fi yn benodol i drafod defnydd yr iaith Gymraeg yn Clwb Rygbi Pontypridd, gan i fi fod yn swyddog y wasg gyda'r clwb am ddegawdau lawer, ac yn dal yn aelod o'r tîm cyfryngau yno. A mi wnaeth o'n ylu a hynny, ond mae hefyd ehangu cynnwys y sgwrs gan roi yn y dull traddodiadol 3 phen i'r bregaeth, sef yn haith iaith bersonol ni, taith yr iaith yn y cymod diwydiannol, a saith yr iaith mewn i ddyfodol sydd eto yn bir ansicr. A mae'r 3 phen hefyd yn canolbwyntio ar 3 lleoliad, y 3 ar wahanol ffiniau sydd wedi bod yn hynod y bwysig i fi, sef Bryn-Aman, yr Wyddgrug a Pontypridd. Yn haith bersonol i dewel, ges i ngeni yn y gwter, yn llythrennol felly, yn y gwter fawr, pentre glofawr Cymreig Bryn-Aman. Pentre ar y ffin rhwng cymod diwydiannol Morgannwg a thirodd amaethyddol Braslon sydd Gyfyrddin.
i'r graddau bod Bryn Aman Isa yn yr hen Sir Forgannwg a Bryn Aman Ucha lle o'n i'n byw fel teulu yn Sir Gyfyrddin. A Sôr Gwcw wrth gwrs dros y mynydd du yn cysylltu'r ddau. Mae soned Gwenallt i Sir Gyfyrddin wrth wedi bod yn berthnasol i fi, os gael ei ddyfynu. A gwyddo'n eredygnu byw yn y deg a bron tomenydd y pentref i glo, i droi'n sigyn am aeth a golau'r ne a'r gwreiddiau haearn y meddrodau'r fro. O'r meddrodau gwledig Sir Gar mab yn gwreiddiau haearn uned, yn ardalodd Llanpintrent ar ochr y man a Nantgaredig ar ochr yn had. Ond ers yn eni ym Bryn Aman, am ryw reswm tuag at yr ardalodd mwy Seisnegedig, ardalodd y Dwyrain wedi tueddu i grwydro yn ystod y mywyd. Nid bod dim byd Saesneg am bentre Bryn Aman pan o'n i'n grwp yna, dim o gwbl, i'r gwrthwyneb. Pentre naturiol Gymreig, o'r lofa i'r siop, i'r capel, i'r dafarn am hwnnw, nid bwy'n mynychu'r lle pryd hynny. Mae taith yr iaith yn Bryn Aman wedi gweld colli tir enbyd ers hynny. A brwydr yw i erbyn hyn i amddiffyn Cymreictod naturiol pentrefi o'r ddiwydiannol gorllewin Morgannwg. Mod i braidd yn ifanc i amgyffred hynny ar y pryd, tipyn o sioc diwylliannol felly, oedd symud fel teulu o Gymreictod diogel Bryn Aman i dref y ffin arall, sef y Wyddgrug yn y Gogledd Dwyrain. Ond tref ar y ffin tro hyn gyda gwlad arall, sef Lloegr wrth gwrs. A'r Saesnig geidrwydd cynhenid wedi treiddio i holl ymwybyddiaeth y lle, yn dref dipyn gwahanol i dreflan Gymreig Daniel Owen, ganrif yn hynt. Roedd yna gryfder ac angerdd dros yr iaith Gymraeg, ond angerdd lleiafrifol. Ac roedd yna deimlad cyson mae esboniad yn ein gwlad yn hunain o ni fel siaradwyr Gymraeg. Roedd y digwyddiad rheolaidd yn anffodus i fi am rawd Sion wrth gerdded gartre o ysgol Gymraeg Glanrafon i gael yn hambwsio. Dwi'n gwybod beth yw'r cyfieithiad Cymraeg o ambush, gan blant o'r ysgolion Saesneg. A hynny'n troi'n sgarmes, taflu dyrnau, cicio digon mileinig, ac o'n i cyrraedd adre lawer tro yn gleisio ac yn gwtau i gyd. Oedd yna frwydr yr iaith yn ei ffurf fwy ailbenol. Efallai mae sefydlu Theatr Clwyd a canolfan HTV yn yr Wyddgrug yn ddiweddarach. Roedd rhyw fath o chwistrelliad artiffisial o Gymreictod i'r dre ac i'r ardal. Ac o hynny yn symptom falle o'r ffordd mae'r iaith Gymraeg wedi llwyddo i ffynnu trwy droad y ganrif. Ffyniant yn yr ysgolion yn myd y celfyddydau ar y ffefrynnau, ond gyda'r perygl gwirioneddol mae ffyniant arwynebol y hyn sydd heb treiddio i fe'r esgyrn unrhyw gymdeithas na chymuned. Wedi cyfnod afradlon ac arlwyddiannus braidd yn y Brifysgol yn Aberystwyth, fe gychwynes i ar yrfa ar y rheilffyrdd yn gweithio i British Rail ac wedyn i Network Rail yn cynnal a chadw'r cledredd. Ym Mhontypridd o'n i'n byw, wedi priodi â merch leol ac yn gweithio o wahanol leoliadau, cyffordd Twnnel Hafren, o Gaerffili, Pontypridd, Abercynon a Chaerdydd, yn graddio o fod yn plate layer fel o'n i'n cael yn galw, y gweithwyr yn y ganiau cynnal a chadw, i fod yn arolygydd, section supervisor. Ac yn aelod ac yn swyddog gyda'r undeb llafur blaengar, yr NUR fel oedd yr RMT presennol, a cael yr anrhydedd o'r nabod rhai o gewri undebau llafur fel Bob Crow a Mick Lynch. Roedd Saesneg wrth gwrs oedd iaith naturiol y cymorth lle ro'n i'n byw ac yn gweithio. Ond eto gyda ymwybyddiaeth ddigon iach o'r traddodiad Cymreig. Hyd yn oed yn hyffordd Twnnel Hafren, lle oedd yr acen lawer mwy tebyg i wlad yr Haf nac i dde Cymru, roedd yn adnabyddiaeth o Gymreictod, a finne yn y gan ar y rheilffordd yn cael ei nabod fel Digon Uthran neu fel Dafis.
Dyma Mhont y Prif wedyn nes i ymwneud â'r clwb rygbi lleol y Valley Commandos wrth gwrs, yn gyntaf fel cefnogwr, yn mynd yn selog i wylio pob gêm gartre ac oedd i cartre gyda Siôn yn frawd, a'r ddoi o'n i'n chwarae yn y rhen flan i dîm y cefnogwyr. Yna fel gwirfoddolwr, fel cyfarwyddwr o Ponty Rygbi Limited, ac fel swyddog y wasg am ddegawdau, am ryw 20 mlynedd dwi'n amcan. Oedd hi'n fraint cael gweithio gyda chwaraewyr o statws rhanwadol fel Neil Jenkins, Martin Williams, Michael Owen, Kerry Sweeney, Dale McIntosh, yr hyfforddwr Lynn Howells, cael ei adnabod nhw fel cyfeillion a mynd ar deithiau gyda nhw. Mae yna hanesion ac atgofion difyr a brawychus am rai o'r teithiau hynny, ond fel maen nhw'n gweud, what goes on tour stays on tour. A dwi ddim am rannu unrhyw gyfrinachau o'r byd rygbi gyda chi heddiw. Ymhen amser, fe nes i o wnaethon ni fel clwb ymdrech i gyflwyno chydig o'r iaith Gymraeg i weithgareddu'r clwb. Llunio polisiaeth swyddogol, gosod erthyglau Cymraeg ar y wefan ac yn y rhaglen, chwarae caneuon Cymraeg dros yr uchelseunydd ar ddiwrnod y gêm, a rhoi penawdau a throsleisio Cymraeg ar rai o'r ffilmiau o'n i'n cynhyrchu ar y sianel YouTube Ponty TV. Os chai am funud dorri ar llif y sgwrs nawr, wellai ddangos cwpl o clipiau, rhyw 3 clip o gynnyrch y sianel Ponty TV, rai o'n nhw'n dyddio nôl ryw 10 yn ôl, ond wedi cynhyrchu safon arbennig o dda, staiwyd gan bachgen lleol o Aberfan, nawr yn byw ym Mhontypridd, a chefnogwr i'r tîm Brychan England. Felly gwneud ni cwpl o clipiau o Ponty TV. Cyfle i chwarae rhan weithredol yn y fodol eich clwb rygbi chi. Cymerwch mewn penderfyniadau allweddol, dylanwadwch ar ddyfodol y clwb a chefnogwch fuddsoddiadau pwysig. Dechreuodd cynllun BOS clwb rygbi Pontypridd dros 2 blynedd yn ôl. Mae wedi darparu incwm rheolaidd ac wedi dod â'r clwb yn nes i'r gymuned a'i gefnogwyr. Buddsodwyd yr arian hwn mewn nifer o gynlluniau cyfalach allweddol. Mae cynllun BOS yn cynnig cyfle i gefnogwyr clwb rygbi Pontypridd i fod yn berchen y clwb, trwy gasglu cyfrandaliadau wrth dal i swm fusol. Am bob 55 buddsodwyd, ceir 1 cyfrandalwyr yn y cwmni. Bydd pob cefnogwr sy'n fodlon yn rwymo i dal i archeb sefydlog o 15 mis yn derbyn hysbysfydd cyfrandaliau pob 5 mis. Mae'r buddsoddiad hwn, ynghyd â cyfraniadau nodwyr, grant Undeb Rygbi Cymru a ffynonell eraill, yn sicrhau sefydlogrwydd ariannol tymor hir y clwb. Mae hefyd yn caniatáu gefnogwyr gynnwch rhan mewn cyfarfodydd cyfrandalwyr, pleidleisio i aelodau cwrdd, fod cyfrifon y clwb
yn ogystal â cymryd rhan yn rheolaeth Clwb Pontypridd. Beth yn ymuno â chynllun BOS hefyd mwyn cynnal tîm cystadleuol a llwyddiannus. Am wybodaeth bellach, ewch i ponty.net neu cysylltwch â Shays at ponty.net. Diolch Adrian yma, gewri'r gêm. Yn lleol fan hyn fel Bob Pemberton yn rhyngwladol hefyd wrth gwrs Neil Jenkins, Rob Sidoli ag eraill. Gyda llawn y cynllun BOS y clwb rygbi'n dal i fynd, lle argymell unrhyw un sydd â diddordeb prynu cyfranaliadau yn y clwb. Croeso chi wneud yn nhw i bobl o busnes cyfieithu mewn talu'n eitha da. Cysylltwch trwy wefan y clwb www.ponty.net. Buddsoddiad mewn clwb rygbi cymunedol anffasiynol. Wel, yna ni, rhywfaint yn Gymraeg, nid popeth yn Gymraeg, oedd ei yng Nghlwb Rygbi Pontypridd. Bach iawn falle oedd effaith enw, ond o'n i'n ffyddiog mai dyfal donc a der y garreg. A mae rhaid cofio yn bod ni fel clwb ymhell ar y blaen i Undeb Rygbi Cymru oedd ar y pryd yn cynnig dim arfwy Cymraeg o gwbl, ac hefyd ar y blaen i clybiau eraill. Wi'n falch i ddweud bod rhai clybiau erbyn hyn yn cynnig llawer mwy o arfwy Cymraeg ar eu llwyfannau cymdeithasol, ac mae clybiau o went fel Glynebwy a Casnewydd sy'n fwy a parod i wneud hynny. Wi'n cofio cael cais gan gylchgrawn golwg flynyddoedd nôl i baratoi fideo ar gyfer ei gwefan 360. Gofyn i'r ail chwaraewyr oedd wedi bod i ysgolion Cymraeg lleol i gymryd rhan. Wrthen ymateb na allan o ddim wneud hynny, no can do, dim hyder i wneud hynny. Bunen dyfal barhau, ymynu bod nhw o leia'n rhoi cynnig arni o flaen y camera. Y canlyniad oedd recordio sgwrs bywiog a hwylus yn Gymraeg rhwng dau o'r chwaraewyr os yn cofio'n iawn, Jake Thomas a Geraint Walsh, oedd wedi mynd i ysgol Pontio Norton, flaen Cilfynydd, ysgol sydd gyda llaw wedi cael nawr yma hynny'n Blychiner, a'r holwraig Carrie Toms o'r deulu di-Gymraeg o'r Beda oedd yn ddisgybl yn ysgol Rhyddfelen. Wel, dyna grisalu mewn microcosm fel petai problem yr iaith Gymraeg yn y cymod hyn. Iaith ystafell dosbarth, iaith swyddogol, iaith sy'n ystadegol ar gynnydd, ond iaith nad yw yn fyw ym mharod y trigolion, nad yw yn gyfrwng naturiol yn y bywyd bob dydd, ac o'r herwydd nad oes ganddi fawr o hyder.
Mae yna arwyddion Cymraeg nawr o amgylch y stadiwm yn Heol Sardis. Mae yna dermau Cymraeg yn cael ei defnyddio ar y cyfryngau cymdeithasol. Mi oedd S4C, dwi'n siŵr os oedd nhw'n parhau, i alw heibio dro i gynnal cyfweliadau Cymraeg gyda rai o'r chwaraewyr. Rydyn ni ar hyn o bryd yn cysylltu gyda'r Fenter Iaith leol a gyda Chomisiynydd y Gymraeg i ddiweddaru polisi iaith y clwb ac yn cyfrannu erthygl busol i'r papur bro lleol Tafod Elai. Ond wedyn, dyna ni, Saesneg yw'r iaith naturiol ar y ca yn y stafell newid yn y bar wedi'r gen. Does dim golyniaeth at yr iaith, dim o gwbl, ond dyw ddim yn gyfrwng naturiol. Dwi wedi bod yn rhan o'r sgyrsiau dirifedi, hyd yn oed ar fy aelwyd fy hunan, neu mewn tafarnau lleol, tu ôl i'r bar yn Rhwb y Bont pan yn rheolwr y bar yna. Sgwrsiau sy'n newid o'r Gymraeg i'r Saesneg, fel petai rhywun yn bwrw switch anweledig, nôl a mlaen. A hynny gan nad yw'r siaradwyr, pobl ifanc yn cymunedau ni, yn teimlo dyletswydd i siarad Cymraeg. Maen nhw'n gallu gwneud hynny, ond yn y pen draw, ym mhob pen draw, yr iaith Saesneg sy'n goruchafu. Byddai'n hard weithie'n gofyn i fi, faint o Gymru sy'n byw ym Mhontypridd? A fy'n ateb, wel, mae pawb bron yn Gymru ym Mhontypridd, ond dim yn gallu siarad Cymraeg. A doedd ddim cweit yn gallu deall hynny. Mae Cymroedd Morgannwg gyda'r cymunedau mwyaf Cymreig, os nad Cymraeg o ran poblogaeth yng Nghymru gyfan. A rhaid i ni gofio bod y mewnlifo mawr i'r ardaloedd hyn wedi digwydd dros ganrif a hanner yn ôl. Pobl yn dod i weithio yn y Pwllhau Glo yn wrth gwrs, llawer o orllewin a gogledd Cymru. A hyd yn oed y Saeson a'r Gwyddelod yn cael ei integreiddio yn naturiol i'r gymuned Gymraeg. Nid prynwyr tai haf, neu phobl yn ymddeol yn dianc o'r fatrys yn y dinasoedd yn Lloegr o Threin, ond gwerin bobl. Proletariat newydd anedig y chwyldro diwydiannol. Pan oedd y Steddfod Genedlaethol ddiwetha ym Mhontypridd nôl yn 1893, roedd 66% o'r boblogaeth leol yn Gymru Cymraeg naturiol. Canran a blymiodd yn ddifrifol wedi hynny, ond sydd erbyn hyn wedi arfer rhywfaint o dir. Yn ddiweddar nes i darllen biwgraffiad y llenor a'r darlledwr enwog o'r Porth, Dyslan Cwm Rhondda fyna Gwyn Thomas. Ac roedd hanes i deulu fe yn ei gawdau cyntaf yr 20th ganrif yn rhoi golwg eglur ar ffawd y Gymraeg yn y cymod hyn, a'r trai difrifol a ddioddefodd i ar y pryd. Oedd rhieni Gwyn i llai yn Gymru Cymraeg, i dad yn Golier, oedd wedi cael ei eni gyda llawn yr Unol Daleithiau, ond y llinach yn hannu yn wreiddiol o ardal Llandarog yn Sir Gar. Wel, yn ystod degawd ymhesog y 1920au, degawd y dirwasiad, roedd y diwydiant glo a'r iaith Gymraeg yn colli tir yn enbyd. A fel oedd Gwyn Thomas yn gywir wrth cerddoriaeth, llyfrau, ffilmiau, y talkies newydd, Anglo-Americanedd yn gynyddol boblogaeth, tra fod y system addysg yn gynhenid wrth Gymreig. Ac o fewn un cenhedlaeth yn llythrenol, fe gollodd teulu'r Thomases o'r Porth i gafel ar yr iaith Gymraeg. Roedd y rhieni a'r plentyn, hanner y teulu yn siarad Cymraeg, ond Gwyn a'i frodyr a'i chwiorydd yn methu. I was one of the Honda generation, medde Gwyn, whose language with an almost malignant ease had changed from Welsh to English. I entered late boyhood in complete ignorance of the language my father spoke, if he wanted to say anything really significant. Politics in English, gossip in Welsh, and downright lies in both. Colli iaith a cholli urddas yng nghyfnod diwydiannol Rhondda Cynon Taf, dyna fi. Yn y canrifoedd blaenorol yn yr un cymunedau, roedd yr iaith, tafodiaeth o fy nhwyseg yn fyw
ac yn eiddo penodol i'r dosbarth gweithio newydd ymyrwr chwyldro diwydiannol, ac o'r herwydd i raddau heleth yn iaith gwrthdaro a gwrthryfel. Pan godwyd y faner goch ar gomin Hirwaun adeg Derbysgol Merthyr, pan ymosiododd y siartwyr ar dre Casnewydd, pan oedd y teirw Scotch yn taro'n ddileunig liw nos hyd a lled y cymoedd. Cymraeg gan amlad oedd ei naeth. Iaith Lewsyn yr Heliwr a Chyddiwyd, iaith Dic Penderyn a Grogwyd, iaith George Shell a seithwyd yn Gelain gan Gilwyr y Goron. Wy'n aml yn ystyried am na i ofyn y cwestiwn heddi, oedd yr iaith Gymraeg yn fwy gwydn, yn fwy perthnasol pan oedd hi mewn gwrthdaro gyda'r gyfundrefn Prydeinig, nag yw hi heddi yn iaith swyddogol, gyfryngol, sy'n cael ei chyfieithu yn Mhoridor Egryn, iaith yn ei hawddwyd. Wel, i'r trydydd pen o'r bregeth, beth yw dyfodol yr iaith Gymraeg yng nghymunedau o'r ddiwydiannol y cymoedd, ar y ffiniau gyda'r diwylliant byd-eang cyfalafol Anglo-Americanaidd. Miliwn o siaradwyr erbyn y flwyddyn 2050. Os gyrhaeddol oedd nod hynny, a'i siaradwyr yn ystafell dosbarth yn y swyddfa dros y peiriant ateb bydd yr hyn, neu a'i siaradwyr naturiol yn codi peint, yn dathlu cais neu gof ar y terasau, yn rheddi mewn dadl ar y palmant, yn broeddio mewn protest ar y llinell Twitter. Dyna fydd brwydr yr iaith i'r dyfodol, ac mae'r her yn un enfawr. Ond wi am orffen ar nodyn cadarnhaol. Ers gweld golau dydd gyntan y gwter fawr, wedi'r dieithro a'r codymau yn y wyddgrug, wedi'r dyfal doncio ar ran yr iaith yng nghymuned Pontypridd, wi yn gweld newid, nawr ac yn y man yn synhwyro bod gobeith i gael. Un o chwaraewyr ifanc Pontypridd yn nghyfarch wrth y bar ar ôl y gêm yn y Gymraeg ac yn dyfal barhau gyda'r sgwrs. Cwsmer yn codi peint yng Nghlwb y Bont yn ymdrechu i wneud hynny gyda rhywfaint o eiriau anghyfarwydd Cymraeg. Gywir estegol, darsi, ar ganol sgwrs, WhatsApp neu Snapchat neu beth bynnag yn sydyn ac yn rhwydd yn troi o'r Saesneg i'r Gymraeg. Clybiau rygbi o'r syniad sy'n ei gynharach yn yr ardaloedd Saesnegedig yn Went yn gweld gwerth mewn cyfathrebu gyda'i cefnogwyr yn y Gymraeg. Ac wrth gwrs bod yn ymwybodol o'r gwaith aruthrol sy'n cael ei wneud gan rywun fel Helen Prosser, merch leol o Donerefel sydd wedi mabwysiadu'r iaith Gymraeg. Dwi ddim yn defnyddio'r term dysgwyr i ni gyd. Ond Helen Prosser wedi tanio'r ymgyrch i wneud Eisteddfod Rhondda Cynon Taf yn llwyddiant. Ac rwy'n gobeithio i hybu gwaddol holl bwysig Eisteddfod yn y cymunedau hyn i'r dyfodol. Wythnos hon, mae gigs Cymdeithas yr Iaith yn cael eu cynnal draw yn y clwb rygbi. Popeth yn Gymraeg, nid rhywfaint, am wythnos o ddeia. A wy'n siŵr y bydd hynny'n creu argraff wefreiddiol ar y staff ifanc sy'n gweini tu ôl i'r bar. Hadau gobeith, bod rhyw ddydd o lle cyn hir, pryn bydd angen Cymdeithas y Cyfieithwyr arno ni yng Nghymru, pan bydd yr iaith yn fyw yn berthnasol ac yn hyderus, pan bydd unwaith eto popeth nid rhywfaint yn Gymraeg. Fy marn bersonol ni fel Marcsydd di-gyfaddawd, bydd angen i fi unwaith eto radicaleidio'r iaith Gymraeg, roedd ei chwsfelliad o adrenalin gwrth-ymyrodol, gwrth-Brydeinig falle, mwyn sicrhau i dyfodol. Bydwch ni, dwi ddim am ofyn i chi o'r ymdeithio gyda fi o'r babell hyn i babell Llywodraeth Cymru, nac i danio roced ar unrhyw fleidydd bleitha wylen ni ar y maes, dim hefyd ychwanegol. Yn hytrach i gloi gael ymuno gallwch chi fwynhau i'r eithaf gweddill Eisteddfod Pontypridd Rhondda Cynon Taf, ac fel ysgrifennodd Evan James gynt o'r plwyf hwn nôl yn 1856.
O bydded i'r heniaeth barhau. Diolch yn fawr. Gai ddiolch o Wil Calwan i chdi am hynny, ysbrydoledig. Diolch yn fawr i chi am y holl waith sydd wedi gwneud hefyd. Mae ei weld, mae ei glwad, mae'n am ffantastig. Diolch yn fawr iawn. Ac eto wedi cytuno i gynnig cwestiynau os oes rhywun yn licio gofyn rhywbeth. Neu wneud rhyw sylw. Dyna i just gofyn rhywbeth felly. Ydych chi'n sôn chi'n synhwyro gobaith ac o ran y clybiau mawr, ydych chi'n dweud bod nhw'n dechrau defnyddio dipyn bach mwy o Gymraeg. Beth sy'n meddwl sydd wedi gyfri am hynny? Beth sy'n pwysio ymlaen i hynny? Wel, dwi'n sy'n meddwl am hyn pan bod glinebwy a Chasnewydd, enghreifftiau mwy amlwg. Dwi'n siŵr o bosib mae'r Steddfod Genedlaethol wedi ymweld â glinebwy yn lle diweddar a Chasnewydd. Dwi'n gobeithio bod hynny wedi cael rhyw fath o ddylanwad, ond mae yn rhyfedd rhyw ffordd bod clybiau falle byddech chi'n disgwyl i ddefnyddio'r Gymraeg fel Abertawe neu Gyfyrddin neu Castell Nedd falle, ond mae'r clybiau yn went sy'n mwy a bleidar wrth wneud hynny. Dwi'n gobeithio bod y Steddfodau sydd yn ymweld â'r ardalodd dwyreiniol wedi cael rhyw fath o effaith a gadael gwaddol ar ei hôl. A falle bod adfywiad y Gymraeg yn gwreiddio mwy yn yr ardalodd sydd wedi colli'r iaith yn blaenorol, falle bod hynny'n wir. Dwi'n gobeithio bod hynny'n wir, ond dwi ddim yn gwybod yr ateb penodol. Diolch. Os nad oes unrhyw gwestiynau eraill, dwi'n siŵr nes i gyd yn hynny fi, i ddiolch yn fawr iawn eto am sesiwn andros o ddiddorol. Diolch yn fawr iawn.